أستغفر الله. الفاتحة، أن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويرزقنا كمال الإخلاص واليقين. ثم إلى أرواح الأولياء والعلماء والصالحين ووالدي الحاضرين أجمعين. ثم إلى روح قطب العالم الشيخ أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح قطب الأحوال الشيخ أبي يزيد البسطامي، ثم إلى روح قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم قطب الأكوان الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، شيخنا محمد زين بن عبد الله، الشيخ حسن جميع أصولهم وفروعهم، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Puji syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kembali pada kesempatan yang baik ini dengan berkat limpahan taufik hidayah serta inayah pertolongannya jualah, dapatlah kita kembali bersama-sama berkumpul dan bersilaturahim di tempat yang mulia ini, di majlis yang mubarak ini dalam keadaan sehat walafiat. Kemudian salawat dan salam moga-moga senantiasa terlimpah dan tercurah ke haribaan junjungan kita Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada para keluarga beliau, para sahabat, serta kepada para pengikut beliau hingga akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kembali kita melanjutkan pelajaran kita pada kitab Minhajul Abidin yang dikarang oleh Al-Imamul Ghazali. قال رحمه الله تعالى: فصنفنا في قطع هذه الطريق وسلوكها كتبا كإحياء علوم الدين والقربة إلى الله تعالى وغير ذلك احتوت على دقائق من العلوم. Maka, kata Imam Ghazali, kami karang, kami susun pada memastikan jalan ini dan melewatinya, artinya jalan untuk beribadah kepada Allah, akan kitab-kitab yang menunjang seperti kitab Ihya Ulumuddin dan wal qurbati ilallahi ta'ala, dan kitab-kitab untuk mendekatkan diri kepada Allah. Termasuk di antaranya karangan Imam Ghazali yang berjudul, ada namanya Mi'rajus Salikin. Ada lagi kitab Imam Ghazali itu namanya Qistasul Mustaqim. Lalu ada lagi Mishkatul Anwar dan lain-lain. Sehingga ada seorang ulama yang bernama Imam Al-Manawi. Imam Al-Manawi menyebutkan bahwasanya Imam An-Nawawi di dalam kitabnya menyebutkan bahwasanya Imam Ghazali ini saking banyaknya baisi kitab karangan, baisi kitab nang disusun sidin. Disebutkan, "Ahsaitu kutubal Ghazali allati sannafaha wa wazza'tu ala umrihi fa khussa kullu yaumin arba'ata kararis." Imam Ghazali itu meninggal umur 55 tahun. Jadi ujar di sini disebutkan, andai kata tuh dibagi, ibaratnya jar sidin, ibaratnya mulai sidin lahir tah, ibaratnya mulai sidin lahir sampai sidin meninggal, itu ibaratnya ampat lambar setiap harinya mengarang. Ampat lambar kertas mulai lahir. Jadi setahun 360 hari, kaliakan ampat lambar kertas. Berapa kaliakan 55 tahun, daripada banyak. Kitab ngini aja nah berapa lambar? Mun 500 lambar kada sampai kayaknya. Ini halamannya sampai, kitab ini halamannya sampai 520, berarti kan 250 lambar aja. Nah, ya kayak ibarat 40 hari, 4 kali 4 langsung 60. Nah, 40 hari, ibaratnya tuh nang saya ini 2 bulan aja sini mengarang kitab, ya kayak Imam Ghazali tuh lah. 2 bulan kitab dapat saya ini. Nah, maka ngaran orang bahari itu, kayak Imam Ghazali itu, nang ngaran mengarang kitab tuh bujur-bujur mengarang. Bujur-bujur mengarang, pamikiran sorang orisinil. Lamun wayah ini pian urang tuh lah banyak beisi buku jar ulahan, tapi kebanyakannya napa? Kebanyakannya tuh maambil dari kitab-kitab urang jua, dari buku-buku urang. Contoh misal lah, kalau karya ilmiah itu nah, apa itu skripsi, apa itu tesis, apa itu disertasi, itu kan kebanyakan maambil pendapat urang jua tah, disusun tabal. Apakah tu murni pemikiran sidin? Kada, mamindah-mindah aja, manukil dari kitab lain, andak di wadah sorang, cuma mampasakan ke judul. Jadi seolah-olah mun kada tahu hebatnya sih mangarang kitab kandal banar, padahal ampun urang jua. Nah, lain kayak Imam Ghazali ini kan, artinya bujur-bujur memang pamikiran sidin gitu nah. Pamikiran sidin. Paling sidin maambil daripada pendapat guru sidin, siapa? Imam Al-Haramain misalnya. Nah. Dan luar biasanya Imam Ghazali ini. Ibarat dari lahir tuh ampat lambar sudah. Daripada saking banyaknya. Nah, itu. Nah. Dan yang lain-lainnya, ihtawat ala daqaiqa minal ulum, yang mana kitab-kitab tersebut meliputi ilmu-ilmu yang mendalam. Memang rata-rata kalau kitab-kitab di dalam ilmu tasawuf itu, pembahasannya tuh mendalam. Artinya tuh, banyak orang kada paham gitu nah. Kada paham maksudnya tuh apa. Kecuali memang bujur-bujur, nah ini mempelajarinya. I'tasat ala afhamil ammah. Nah, bahkan sidin sorang menyambat, Imam Ghazali ini lah. Artinya tuh yang sulit menurut pemahaman orang-orang awam. Kitab-kitab nang dikarang sidin tadi itu nah. Kalau orang-orang awam ngalih memahaminya, kan memang sidin sorang mengakui. Faqadahu fiha, lalu mereka mencela kitab-kitab tadi. Kitab napa ngini jar. Nah, kitab-kitab tasawuf tadi itu nah, dicelanya siapa nang mencela? Nang kada paham, nang kada tahu tadi. Wa khadu fima lam yuhsinu minha. Lalu mereka itu berbicara, berbicara atas dasar kebatilan sesuatu yang mereka itu kada paham. Mereka ini lain bidangnya, lalu mengomentari kitab nang lain bidangnya tadi. Orang misalnya ahli fikih mengomentari kitab fikih, nyambung aja tuh. Yang dikomentari kitab tasawuf, orangnya kada mengerti tasawuf, bahkan anti tasawuf. Nyata sudah komentarnya tuh miring. Itu logikanya aja. Orang nang kada ahli tasawuf, bahkan anti tasawuf, lalu mengomentari kitab tasawuf, itu komentarnya tuh rata-rata kada bagus. Nah. Fa ayyu kalamin afsahu min kalami rabbil alamin. Maka kalam siapakah yang lebih fasih daripada kalam Tuhan semesta alam? Padahal maksudnya di dalam kitab tasawuf tadi itu banyak kalam-kalam Allah yang dituliskan di situ. Tapi tetap mereka nang kada paham tadi mencela kitab itu. Sebagai contoh aja, misal kitab Ihya Ulumuddin yang dikarang Imam Ghazali. Ini berapa banyak orang nang mencela kitab Ihya ini. Siapa nang mencela kitab Ihya ini? Rata-rata memang orang nang anti tasawuf. Mencela kitab Ihya. Memadahakan hadisnya dhaif lah, memadahakan hadisnya maudhu lah, dan lain sebagainya. Kenapa? Karena memang nang mencela ini orang memang kada mengerti dan anti tasawuf. Bahasanya tuh kada proporsional kaytu nah. Memang dari awal anti sudah lawan tasawuf. Jadi orang tuh nang kaya apa haja baiknya, orang manusia ini nang kaya apa haja baiknya, lamun nang menilai ini sudah kada katuju badahulu, kada mau baik. Ya kaya ibarat di Jakarta tuh leh. Ini kisahnya aja, Bang. Nang kaya apa haja bagusnya Gubernur Anies tuh, mun dasar urangnya kada katuju, kada bagus tarus tuh, Bang. Ibaratnya tuh lah. Nah, ibaratnya tuh nang kaya itu, nang kaya apa haja bagusnya gawi ini, tetap kada bagus. Nah, itu. Sama jua tuh lah orang badua bakawan nih, badua bakawan. Ngaran kada katuju, nang kaya apa haja bagusnya pandiran, tatap disambatnya kada bagus. Kanapa? Kan memang kada katuju badahulu. Nah, sama kaya itu jua orang nang memang dari awal sudah kada katuju lawan ilmu tasawuf. Nang kaya apa haja bagusnya ilmu tasawuf itu, tetap dipadahkannya kada bagus. Nah, wa qad qalu fihi innahu asatirul awwalin, dan bahkan mereka mengatakan bahwa kitab-kitab tasawuf itu dongeng-dongeng orang bahari aja. Nah, dongeng-dongeng orang bahari. Contohnya lah, nya memang kaya itu pang. Ada istilah peribahasa kaya ini. Man lam yadzuq lam yadri. Ini bahasa istilahnya. Man lam yadzuq lam yadri. Siapa nang kada marasa, inya kada tahu. Siapa nang balum marasai, inya kada tahu. Uyah misalnya masin. Siapa nang tahu rasanya uyah masin, kecuali orang nang memang sudah menjilat lawan uyah. Tahulah ja uyah tu masin. Tahu aja kisahnya kaya itu aja. Jua suah marasai uyah, kada suah pang lagi. Nah, kada tahu lagi nya belum marasai. Contohnya nih lah disebutkan di sini. Wa mimma ankaruhu alaihi taqriruhu ma hakahu an ba'dihim annahu bata 'inda siba'i fi barriyatin liyamtahina tawakkulahu 'ala Allah ta'ala hal sahha am la. Ini pian urang handak mengetahui tawakalnya kepada Allah Ta'ala ini bujur atau kada, tawakalnya ini kepada Allah bujur kah kada, inya ini bertawakal kepada Allah, maka inya ini mendatangi binatang buas. Mendatangi binatang buas. Misalnya jaka di hutan tu leh, ya. Jurang di sana ada macan, di sana ada beruang, malah didatanginya, malah guring di situ. Orang ni handak mauji tawakalnya ni kepada Allah bujur kah kada. Ni dalam ilmu tasawuf ni kaya itu ada anunya, pembahasannya. Jadi ujar orang nang maingkari ini, Kaifa yajuzu lil Ghazali ay yaskuta ala ma fa'alahu hadzar rajul ma'a ta'arrudhihi li asbabil halak bi bayatihi inda siba' la siyama inda in kanat ji'anah. Ujar nang orang nang maingkari ilmu tasawuf nih, bagaimana mungkin Imam Ghazali ini membiarkan perbuatan orang nang mendatangi kematian. Ibaratnya kan mendatangi binatang buas ini, mendatangi kematian artinya nih. Lalu inya guring di situ. Kaya apa kalau binatang buas tadi lapar? Kaya apa kalau binatang buas tadi lagi ganas-ganasnya? Berarti inya ini sama haja membinasakan diri. Ujar orang nang maingkari ilmu tasawuf nih. Menurut akal kan masuk akal aja nih. Ya kaya begitu, jaka bahasa kita tuh bebungulannya pang. Orang malah bila ada binatang buas mahindar nih malah mendatangi. Mendatangi guring di higanya. Jaka bahasa kita tuh kan ini bunuh diri ngarannya kaya itu nah. Nah, kaya apa bantahan di dalam ilmu tasawuf tentang orang nang handak mauji tawakalnya ini dengan cara guring atau mendatangi binatang buas tadi? Nah, lalu dijawab, wal jawabu ala dzalika fi haqqi arbabil ahwal alladzina yaghlibu haluhum halas siba' wa yarkabunahu wa ya'rikuna udhunahu wa yanqadu lahum bal yakhafu huwa minhum wa hadza maqamun yablughuhul muridu awaila dukhulihi fit tariq. Fayamsahullahu min qalbihil khaufa min syai' minal makhluqati jumlatan wahidah. Jadi artinya jawabannya nih, ini menurut orang-orang nang memiliki hal. Jadi dalam istilah ilmu tasawuf tu pin ada namanya hal. Hal itu apa ya lah? Makanya ada orang datang hal jar. Datang hal. Dalam ilmu tasawuf nih istilah datang hal ini masyhur banar. Bila sidin tu datang hal, itu kada kawa dipandiri itu orang kaya itu. Kada kawa dipandiri. Sekilas bisa disambat orang gila nang kaya itu. Kenapa? Karena inya, nah inilah tergantung tadi nih. Inya itu memusyahadahakan Allah Ta'ala jar. Nang kaya itu nah. Mun kita kada mangarti ini kalau ada paham ai kita, tapi mun orang paham orang badiam ai. Melihat orang nang datang hal gitu nah. Nah, jadi artinya orang ini hendak mauji bahwa dengan inya mendatangi binatang buas ini tidak ada nang ditakutaninya kecuali Allah. Tapi nang kaya ini nih pian kada langsung, ada latihannya jua orang tuh dalam ilmu tasawuf nih. Makanya ada murabbi mursyidnya. Si guru ni pun kada mungkin menyuruh mun murid ni belum sampai lagi makamnya. Kada mungkin si guru ni menyuruh. Artinya nang disuruh oleh guru ni nang memang, makanya dalam ilmu tasawuf itu murabbi, pendidik itu bukan hanya secara zahir tapi batin. Tahu si guru ni keadaan si murid zahir batin, makanya menyuruh tu datangi binatang buas sana. Pas didatangi memang binatang buas ini kada maapa-apai jua. Kenapa? Ya karena sudah sempurna rasa takutnya kepada Allah. Nang inya ini kada takut lagi kecuali hanya kepada Allah. Makanya ada istilah apa jar? Man khafallaha khafahu kullu syai. Siapa yang takut kepada Allah, maka segala sesuatu akan takut kepadanya. Kenapa? Inya ni ya kebahasanya tuh urat takutannya tuh hilang sudah, kecuali hanya kepada Allah takutnya tuh. Sama ada di antara sebagian ulama itu disebutkan dalam kitab Dalilus Sailin itu ada. Orang di hutan nih, di hutan mencari kayu, rahatan mencari kayu itu melihat beruang bukah naik ke atas pohon. Sakalinya di situ ada orang guring, ada orang guring. Maka beruang tadi parak situ, bakuriak inya, bangun, bangun, tuh ada beruang, lakasi bukah. Bangun ai orang nih, melihat beruang, badiam ai inya. Urang kelebang bukah kada, beruang tadi melihat beranai jua. Sama-sama nang manusianya melihat beruang badiam aja, manusianya beruangnya melihat. Itu beruang tadi bajauh ai lagi gitu nah. Di pas turun ditakuninya, artinya kenapa maka pian ni kada bukah melihat beruang? Apa jawaban orang tadi? Ujarnya, aku ini supan. Nah, ya. Aku ini supan lamun aku ini takutan kepada selain Allah. Nah, jawaban orang malah. Aku ini supan lamun aku ini takutan kepada selain Allah. Han sampai nang kaya itu tuh binatang buas pun kada beliur kaitu nah. Daripada sudah sempurnanya rasa takut orang ini kepada Allah, orang berbuat jahat pun kada beliur lagi kaitu nah. Kenapa? Nang ditakutinya tuh hanya Allah. Nah, itulah jadi nang kakaya ini kada kawa jua kita inilah mencoba sorangan mengkaji ilmunya, kada kawa jua pian. Harus baguru nang kakaya ini. Cari gurunya, lalu ada jalannya, ya nah bahasa itu suluk jar. Suluk tuh jalannya, salik tuh orang nang menjalaninya, kena ada amalannya. Makanya ada istilah khalwat, mian. Sehari, 3 hari, 7 hari, 21 hari, sampai nang 40 hari tuh, mian. Nang kada boleh nang betamu manusia tuh nah. Kena macam-macam ditamui kena dalam khalwat tuh. Macam-macam. Makanya ada gurunya nang membimbing tuh, kada kawa sorangan. Nah, itu ada, memang ada tahapan-tahapannya juga. Jadi kalau menurut orang nang kada paham, orang nang kada mengerti, baapa mendatangi binatang buas? Itu sama haja bunuh diri orang nang maingkari ilmu tasawuf tadi. Nah, itulah. Nah. وقد وقع ذلك لجملة من الأولياء. Dan bagi sebahagian para wali, hal ini biasa haja, nang kaya nang binatang buas, biasa haja, dan binatang buasnya pun kada maanu jua. Kada mengganggu nih, artinya sama-sama kada mengganggu. Disebutkan juga dalam kitab Dalilus Sa'ilin itu ada seorang nabi dari Bani Israel. Ngarannya Nabi Daniel, Nabi Daniel. Sidin ini dipenjara oleh raja, dipenjara. Rajanya ini anu kafir. Dan Nabi Daniel ini karena seorang nabi disuruh maumpati kahandak raja, kada mau, akhirnya dikurung di penjara. Basabalahan lawan dua ikung singa. Singa ni dilapari selama beberapa hari. Kalaparan singa ni. Jadi kena setelah beberapa hari kelaparan, dilapas pas di mana, di tempat Nabi Daniel ni dikurung. Harapan raja nih, kita dimakannya nih Nabi Daniel nih oleh singa nang lapar tadi. Imbah dibuat ke dalam nang tempat Nabi Daniel nih, sakalinya napa singa barabah di higa Nabi Daniel berdua singa tadi. Barabah di higa. Bingung ai raja, nangapa singa nih kaya ini lapar banar urangnya. Nah, itulah ya nang tadi, من خاف الله خافه كل شيء. Orang nang takutnya kepada Allah itu sudah paripurna, maka orang nang handak mencelakai pun kada beliur bahasanya. Kada beliur. Kenapa? Orang ini sudah takutnya kepada Allah tuh bujur-bujur takutan gitu. Tawakalnya kepada Allah bujur-bujur tawakal, maka orang pun kada beliur handak mencelakainya. Nah, ini. Nah, kemudian salah satu lagi di antara dalam, disebutkan di dalam kitab tasawuf itulah oleh orang nang kada paham akan dicela pendapat ini. Misalnya, ada satu ayat dalam Al-Quran nang menceritakan hikayat daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Di dalam itu ada ayat ucapan Nabi Ibrahim, "واجنبني وبني أن نعبد الأصنام." Artinya, ya Allah, jauhilah aku dan anakku ini daripada menyembah berhala. Ini kan kalimatnya asnam. Lalu kalimat asnam ini di dalam ilmu tasawuf itu diartiakan bukan berhala patung, tetapi diartiakan dengan emas dan perak. Al-asnam huwa az-zahab wal fiddah. Jadi mun diartiakan tuh artinya, ya Allah, jauhkanlah aku dan anakku daripada menyembah emas dan perak. Lain menyembah berhala nih. Nah, lalu orang-orang nang maingkari pendapat ulama tasawuf ini mengatakan, hada tafsirun lam yaqul bihi ahadun minal mufassirin. Tafsir nang kaya ini tidak ada satupun daripada ulama-ulama tafsir yang mengatakannya. Bahasanya tuh nih mangarang-ngarang aja nih, buhan tasawuf nih, ujar orang nang memang anti lawan tasawuf. Lalu apa jawaban buhan orang tasawuf nih? Bahwasanya tafsir daripada al-asnam itu adalah az-zahab wal fiddah, emas dan perak. Wal jawabu la yanbaghi ay yunkara alaihi bisababi dzalika. Padahal kada sepantasnya diingkari jawaban ahli tasawuf dengan yang demikian itu. Faqad waradal haditsu, karena ada sebuah hadis Nabi yang menyebutkan, ta'isa abdud dinar wad dirham wa abdul khamisah. Binasalah hamba dinar, binasalah hamba dirham. Jar Nabi nih, binasalah hamba dinar, dinar ini duit emas. Dan binasalah hamba dirham. Dirham ini adalah duit perak. Nah, jadi artinya, fasummiya muhibbu hadhil umur abdan laha, ma'a annaha la tu'qal wa la tudraku man yuhibbuha wa la yubghiduha fakanat kal asnam. Jadi disebutlah orang yang mencintai perkara ini sebagai hambanya. Orang nang mencintai dinar, orang nang mencintai dirham, ini seolah-olah menjadi hamba dinar, hamba dirham. Orang nang mencintai emas, orang nang mencintai perak, seolah-olah seperti hamba emas, seperti hamba perak. Padahal kan kada masuk akal tuh. Nah, jadi istilahnya itu orang nang sudah terlalu cinta kepada emas, terlalu cinta kepada perak, maka seakan-akan orang ini sudah diperbudak oleh emas, diperbudak oleh perak. Artinya secara umum diperbudak oleh harta dunia. Jadi tafsirnya tuh nang kaya itu buhan ahli tasawuf. Tapi orang nang maingkari ini tafsir nang kadada seorang pun daripada ahli tafsir yang menyebutkan kaya itu. Jadi nang maingkari nih. Tapi orang-orang tasawuf itu ada jawabannya. Alasannya pun sandarannya itu kepada hadis Nabi. Bahasanya tuh kada bahapal kaya itu aja kaya itu nah. Cuman ngaran orang nang anti tadi tetap disalahakannya sudah. Nah, nang lebih aneh lagi pian ini. Ini orang nang maingkari nih lah. Disebutkan bahwasanya apa jar? Seorang murabbi mursyid baucap lawan muridnya. Murabbi mursyid ini pembimbing. Murid ini orang nang dibimbing. Kalimatnya apa? "Lau ra'aita Aba Yazid Al-Bastami marratan wahidah kana anfa'a laka min ru'yatillahi azza wa jal sab'ina marratan." Jikalau engkau melihat Syekh Abu Yazid Al-Bastami sakali, itu lebih bermanfaat daripada engkau melihat Allah 70 kali. Nah, ini pian. Mun kada paham nih bisa mencela nih. Sekilas saja mendengar kalimat kaya ini nah. Sekilas saja nyata nih menyalahakan sudah. Nyata menyalahakan. Melihat Abu Yazid Al-Bastami, seorang wali Allah Ta'ala, sekali, itu lebih bermanfaat ya daripada melihat Allah 70 kali. Nah, kita mun orang nang anti tasawuf, selesai sudah masalahnya. Oh, ini sesat mungkin ini. Nah, lalu kaya apa jawabannya? Nah, jawabannya kaya apa nih? Nah, Li'anna muradahu anna dzalikal murid yajhalu maqamal adab wal ma'rifah billah. Nang disebut dengan murid ini kan kisahnya murid nih. Murid ini orang nang memulai menjalani jalan ibadah kepada Allah. Orang nang memulai akan jalan beribadah kepada Allah. Jadi tadi. Dan dia ini kada mengerti tentang adab-adab dan kada paham tentang Allah Ta'ala. Jadi andai kata, ini andai kata jar, inya tuh melihat Allah, apa manfaatnya lawan inya? Lawan inya kada mengerti apa-apa tentang ketuhanan. Sementara, nah, bi khilafi ru'yati Abi Yazid fa innaha ta'allamahu tariqal adab ma'allahi ta'ala wa ma'a khalqihi. Sementara ketika dia melihat Abu Yazid Al-Bastami, lalu dia belajar tentang adab-adab ilmu, adab tentang ketuhanan, lalu inya paham. Maka saat itu lebih bermanfaat baginya melihat Abu Yazid Al-Bastami nang mengajarkan kepadanya segala adab dan ilmu tentang ketuhanan daripada inya melihat Allah nang inya tuh kada mengerti. Nah, itu anunya tuh. Jadi ada penjelasannya adalah, mun kada ada penjelasannya, nyata sudah disalahakan kayaknya. Nyata sudah disalahakan. Orang besar, tapi kita kada paham lawan orang itu. Jaka nih, jaka kita mengias tuh lah. Orang besar, kita tuh kada mengerti kaya apa cara berperilaku lawan orang itu. Jaka manusia nih lah. Kada paham kita kayapa bertata krama lawan orang itu. Lalu kita batamu lawan sidin, apa manfaatnya lawan kita? Kadada. Tapi kita bertemu dengan orang biasa nang malajari kita, oh, bila bertemu orang besar kaya ini nah caranya nah. Bila bertemu orang penting kaya ini nah caranya. Dilajari. Maka lebih bermanfaat melihat orang besar tadi atau melihat orang biasa nang malajari tadi. Tentu lebih bermanfaat melihat orang nang biasa tapi malajari inya, supaya tahu cara beretika, bertata krama dengan orang besar, orang penting. Nah, itu. Nah, di situ anunya nih, pemecahannya. Tapi lamun orang nang memang sudah anti tasawuf tadi, udah ai, salah ai sudah nggak itu. Tadi kan lah, mun seandainya kada ada dijelaskan tadi tuh, barangkali, moh, jar, napa nang kaya itu, jar. Harat Abu Yazid Al-Bastami kah harat Allah Ta'ala? Itu kira-kira nang kaya itu penilaiannya tuh. Nah, cuma memang rata-rata ulama tasawuf ini pian ketika dicela kaya itu, badiam, badiam, jarang membahas tuh memang. Rata-rata memang ulama-ulama tasawuf ini menghindari nang ngarannya perdebatan. Menghindari nang ngarannya perdebatan. Kenapa? Dah bila orang kada paham, kada mengerti, biar ai sudah, kada, jangan dilawani. Nya dijelaskan ya anti jua sudah inya. Nah, nang kaya itu tuh. Yes. Nah, kemudian, alam tasma' ila qauli Zainal Abidin Ali ibn al-Husain bin Abi Thalib. Apakah engkau tidak mendengar kepada ucapan Ali Zainal Abidin? Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah, sampai di sini pelajaran kita pada kesempatan hari ini. Mudah-mudahan ada barokahnya, manfaatnya bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. Bismillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal, wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Allahumma faqihna bid-din wa 'allimna at-ta'wil warzuqna fahman istiqama, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.